Zetukkún bái enne zak baijjé, tuáñrar golti. Te ítarar guruf mone añára no accílam. Ahéri rasta more advice guruf mone añára no accílam. Er accíl de fura social media ttu duwá báiye ozol goijjé. Uggwá Rohimullah bái, ar uggwá asé, íbar nam ki nam, ar nam gán fora giyé. Ó Enamullah bái, Enamullah bái, híba óde furan manúic óde social media more. Toi duwá bái edin uwaiye thiañ háiye ozol goríyore hámaka social media more fath hodin táke. Toi Ruáingga hodin zodi fath no gore héng goille íba te Ruáingga no héng goddé. Siyasdar ókkole hoódde, buijjó né? Bála bála elomdar ókkole hoódde, zehón ki fath no gore íba Ruáingga no héng goddé. Étolla hoódde hítara duwá báiyor hotá dóriya zasé, aró zasé, tará fisali házaro báiyain fottí fottí guruf more zak baijjé, ozol goijjé, ARSA ye thiañ hár, ARSA r guruf e thiañ hár, ARSA r zimmadar e thiañ hár, héndilla zasé, beci maincé hoiyé. Ítara kilip ókkol aní de, e durumor maincór hotá ki añí de hoiyé. Forbes ye thiañ hár, Abul Bocor ye thiañ hár. Te aijja ot failam de, zenne Abul Bocor bái asé, híba sóiyi manúic, híba koumor muúntu fura social media more zasé, koumor muúntu sáf goríyore uçí giyé, zenne Abul Bocor bái asé híba. Kiyá ítara ek dabi loi hoói no fare. Ítara duwá bái enne ek dabi sóbor loi hoói no fare. Toi híyanolla Abul Bocor bái zasé, koumor muúntu sáf gorí uçí giyé goi. Ar honó bái enne social media more Abul Bocor e thiañ hár, folana e thiañ hár, endilla no hoiyó. Ere kessú bái enne golti gorónor zoriya búl buzá buzi ó more. Añí eddan loiyóre zeduggún maincé ítara ítara thiañ hár hoiyó, ó báiyain, tuáñrar beci boro gollot. Sáme zaiyóre endilla gollot no goríba. Information, ek dabi sóbor loiyóre aní faille folana thiañ hár héng gorí faribá. Noóile honó bái enne zasé, folana thiañ hár, dosana thiañ hár endilla hoói no faribá. Kiyólla mamala ennan beci tuáñrattú cóñço dolla de. Zennúa thiañ hár hoór zimmadar bái enne, hénna beci dhoóñr masala. Fura koumor uore dába foijjé diya. Uggwá hotá Abul Bocor tará ham gorédde, bajetor more thiañ foóñsádde, akéri rasta more cúru lóti. Toi akéri rasta more añí dilam thiañ. Toi íba zodi manúic gollot óito buli thiañ háito buli óre, híbare íba zimmadar no óito. Buzí faijjó né mor báiyain? Hétolla hoódde, zehón ekkán hotá no zani, no sinti, ezzonor ezzone, moloi ók, mastor ók, aman ók, activist ók, zeddúr elomdar ók, héndilla no zani, no sinti óre, ar ezzonor hotá loiyóre honódin social media more no fallaiba. Keén adiya tuáñra zeduggúne folana thiañ hár, thiañ hár, uite Forbes e thiañ hár, uite thiañ hár, en goilla, aijja tuáñra uggwá muggwá hore felaiba. Hétolla honó ekkán hotá sóbor loi ek dabi loi hoiba, mor báiyain. Toi beci boro gollot gorí féllo, endilla gollot sáme no goijjó. ARSA r uore elzam lagai fán gorí óre, tuáñra honókin endilla hotá no hoiba mor báiyain. Endilla beci búl gorí féllo, endilla búl ar sáme zai no goríba. Tuñí no zano, hé guruf thiañ no dór, uggwá hotá, folana thiañ hár de, tuñí ar ezzonor hotá dóri fol dór. Toi añára fath goijjí de, hín hodún lamba masala. Asalla, hítara hodún búl buzabuzi more beggún supporter, beggún zimmadar, beggún supporter. Búl buzabuzi more zasé, ezzon ze attack diya more zasé, aijja mastor Mohiuddin lóti loiyóre, cóñço foijjonto loiyóre, zeduggún attack óiye, zeduggún bajet bondó ói giyé, zeduggún maincé thiañ no der guruf more. Kiyólla búl buza more zasé, maincé fitna gorér, maincé dil giyé ói zagói, ze bata modde thiañ há feler. Uggwá tuáñra soóna noóile, uggwá Arkan Rohingya Salvation Army dui lombor zimmadar Moulana Zubair sáb. Híte thiañ háite háite Bangladecor modde thiañ dibolla zaga nái. Toi Fozol Korim Abu Anas tará e thiañ háiye. Te duniyar agamotá zedúggu zimmadar asé, edúggu thiañ há, thiañ há reng hoilé. Te maincé ar endilla óile ARSA re support hone goríbo? Hétolla hoóidde mor báiyain ókkol, information sóiyi hotá failé endilla hoibá, ar zonor hotá loi tuáñra guru mura jel to fúni giyé zon zon no hollaiba. Endilla gom no. Mor báiyain, hotá lamba óibo niya, hás gorí gurur báiyain. Añárar ettór guru ummore duka diyé dé, eskula guru ummore. Manúic íba aijja tuáñra forisoi gorí loi faribá. Abdullah Marufor hozon uggwá zennú asé, hítar nam ki nam? Híte ibá tó asé, añárar hoggwá guru ummore asé. Híte ettór guru ummore hottó duka diyé saibá né? Zennú añárar Bocór bái asé. Bocór bái loiyóre Abdullah, giya loibó. Nosorullah cúddor bái héen goiyóre bicí karet gorí, wada gorí gorí endilla hoóilde. Gurút hoói baade aññí motó íbar parecan mone hoiyí. Ela bosór der bosór óiye diriya. Híbaye sóngori sóngori hoiyí. Zennú Abdullah Marufor hozon zennú asé híbaye. Toi Saudi Arob mol tákir ettór munafiki hotá kalla hoiyé, bái híbaye. Íba Malaysiar Naman sáb, Abdullah Marufor hozon zennú asé, cúddor hozana, híbaye Bocór bái loi Nosorullah cúddor bái héen hoiyé. Sóon oddán gorí gorí hoiyé dé. Kilip ó bicí accíl, deri giyé kilip nai dibo, bicí tuaita sailam no faidé. Hétolla hoóidde mor báiye Mokka Modina more táiyore, Saudi Arob more tákiyore, kissú bái enne misé hotá hoódde, ettór bogi zui goródde. Añárar loiyóre, Bocór bái loiyóre, honó bafor dine ducmoni no. Honó hoijja nai, honó horos nai. Guru ummore híbaye hókor abas di, añára hókor abas di. Hontú no boniyóre ze ezzon loi ezzon asé, mou maramari diyé dé. Buzí faijjó né? Te mou maramari diyé mottor uggwá hotá uñíre bout hoór há. Te Saudi Arob tó Abdullah Marufor hozon zennú asé, íte aiyóre ettór no sóngori sóngori hoódde, hoódde Bocór hoódde zennú asé, íba hoódde Nosorullah cúddor bái. Kiyólla hoódde giya, Indiattú uggwá guruf bani dé, Hyderabad guruf bani dé, Cek Ali guru ummore bóle hóbor no hoibólla, ítare hoiyé dé, Abdullah Marufor hozonor hoibólla hoiyé dé bóle. Hare Bocór báiyor baf mori giyé dé, hénna Nosorullare hóbor zanadde bóle. Te mor báiyain, te manúic íbare ar din zasé, íba more sorasori goillám, te íba zasé hoi no farer. Te tuáñra hodún noóiya hotá hodún mugottú Allar fak góror more zaiyóre, ettór Saudi Arob góror more, Saudi Arob more tákiyóre, ettór misé hotá hoódde báiyain, hé? Toi añára de sóiyi sóiyi, Nosorullah loiyóre Bocór loi bái de hénnan. Añáráre híte bicí hoiyé hísabe, tuáñráre manúic dóra dilam no niya, híte bicí hoiyé hísabe. Maa duwá bóle, maa duwá baf uggwá. Toi Nosorullah uggwá dhahañt. Abul Bocór uggwá ham gorédde, Arkan Rohingya Salvation Army re hemayet gorér, modot gorér, bajet tuli, bajet gorí gorí thiañ der, mor kosomore maicóttu thiañ tuler. Héndilla bái zodi Nosorullar bái óiye héen goillé, añárattú manúic íbare háisa no foribó. Cíyanolla añára etodin, Bocór gollot, gollot, íte thiañ hádde, ar sóre thiañ hádde héen goillám de. Kiyólla híbar bajet ma aññí nize thiañ di. Toi aññí halla bóli, uggwá maincólla bóli, ere foijja diyóre, añáttu mojburan guruf íbattú nile aja goijjé de. Buzí faijjó né? Hétolla hoódde, golloti hotá more sáan nái, golloti hotá no hoibá, tuáñra eddin eddin Allaye tuáñrar asé gozzob kuaror mazáttu thára felaibó. Óiya noiya bogi zogi ze hotágin hoilá tuáñra, eé? Allaye zasé tuáñrare kuar sáire thára felók. Ettór misé hotá hoódde. Keéngorí Abdullah Marufor hozon zennú asé Saudi Arob maze giya Bocór loiyóre, Nosorullah loiyóre, bái, baf uggwá, maa duwá. Héndilla hoiyóre de añáráre bicí bicí hotá tokor hoiyé de asé. Te manúic íba óiye de Abdullah Marufor hozon. Eçé suddir uore Ruáingattú ne toilla misá hotá. Oinno koumottú de misá hotá nái, koum añárar uttú de misá hotá hoó dehá za.